Déjà, bien sûr, évidemment, dire un merci aux bénévoles qui ont réalisé cette soirée. Il y en a une centaine à peu près, je crois. Et bon, voilà, bravo à vous et merci à vous. Merci aux artistes aussi qui sont venus tous gracieusement jouer pour Skoazell, jouer pour nous. Donc merci à eux. Et puis je voudrais également avoir deux petites pensées ce soir, notamment à cinq prisonnières politiques basques actuellement enfermées en Bretagne, à Rennes. Et puis avoir également une pensée à nos amis kurdes qui depuis 15 jours se font chasser un peu partout en Europe. Donc voilà, je voulais leur adresser une pensée. Ma hag a vo kenderc'het bremañ e brezhoneg ma fell deoc'h. Met trugarez vras deoc'h da vezañ deut fenoz evit ledañ 40 vloaz a gengred. Trugarez vras d'ar re a youl vat ha d'ar sonerien evel-just. Hepto ne vije ket bet tu da vezañ holl asambles fenoz. Ur soñj ispisial ivez evit ar brezhoniderezh eus Bro-Euskadi hag a zo toullbac'het emañ e Breizh, hep disoñjal ar re kurd ivez. Un tammig muioc'h eget 40 vloaz zo bremañ, e 1969 e oa bet krouet Skoazell Vreizh. Da-heul gwaskadur ar Stad c'hall a-enep stourmerien Breizh e oa deuet da vezañ anat krouiñ ar gevredigezh a-benn sikour ar stourmerien toullbac'het hag o familh. Kavet e oa Gwelc'han ar Skouezeg, Xavier Grall ha Yann Chouk e burev kentañ Skoazell Vreizh. Perroz betek 1978 ha Perloquet war e lerc'h betek 2006 a zo e penn Skoazell Vreizh. Jérôme a Gleidin zo prezidant hiziv an deiz. Hiziv an deiz, palioù Skoazell Vreizh n'o deus ket cheñchet. Ret eo reiñ ar gwir d'o c'henvroidi lakaet diaes gant ar justis gall da vezañ difennet ar gwellañ posupl. Ret eo difenn ar gwir da gomz frank. Skoazell Vreizh a c'hall bezañ gwelet evel ur benveg demokratel e-tal ur Stad c'hall jakobin ha kreñv-e-benn. Il y a plus de 40 ans, en 1969, suite à la répression de l'État français contre les militants bretons, a été créé Skoazell Vreizh pour aider les familles et les Bretons emprisonnés. Le premier bureau était constitué de Gwelran Le Skouezec, Xavier Grall, Yann Chouk. Per Roy jusqu'en 1978 et Per Loquet jusqu'en 2006 ont par la suite assuré la présidence. Aujourd'hui, les objectifs de Skoazell Vreizh n'ont pas changé. Il s'agit de donner le droit à nos compatriotes inquiétés par la justice française de se défendre dignement, le droit de s'exprimer librement. En leur permettant d'y accéder, c'est un peu de démocratie et de moralité à la bretonne que nous mettons en face de l'autoritarisme à la française. Aboae 40 vloaz, Skoazell Vreizh n'eus difennet. Hep kemer perzh, stourmerien an FLB, an ARB, etre ar bloavezhioù 70 betek ar bloavezhioù 2000. Re stourm ar brezhoneg er bloavezhioù 80 ha 90. Ar re ne felle ket dezho servijout arme Bro-Frañs. Ar re o doa degemeret Euskariz er bloavezhioù 90, stourmerien an adunvaniezh hiziv an deiz. Skoazell Vreizh n'eus digaset ur benveg a-benn kempouezañ politikerezh gwaskus ar Stad c'hall. Seurt doareoù heñvel ouzh an implij e stadoù aotrouniek n'o deus morse paouezet. An nerzh lakaet gant ar Frañs evit diskar stourmoù ar Vretoned n'eus harz ebet. Gwelet 'veze bemdez dre oberennoù e lakizien. Kantajoù ar stourmerien o deus stourmet hag a stourm c'hoazh hiziv an deiz a-benn lakaat Breizh da vevañ o deus paket, kastizet, kondaonet pe toullbac'het e-pad meur a vloavezhioù alies. Depuis plus de 40 ans, Skoazell Vreizh a défendu, sans prendre parti ni juger ceux qu'elle aidait, des militants clandestins du FNB-ARB des années 70 à 2000, des militants de Stourm ar Brezhoneg dans les années 80-90, des insoumis, des militants de la langue bretonne, des hébergeurs de Basques dans les années 90, des militants de la réunification de la Bretagne aujourd'hui. Il s'agit en fait de contrebalancer les agissements jacobins de l'État français. Ces agissements, dignes d'un État autoritaire, n'ont jamais cessé. La force mise par l'État français à anéantir tout acte de résistance bretonne est sans limite. Ses représentants le démontrent tous les jours. Des centaines de compatriotes bretons qui ont lutté ou qui luttent encore aujourd'hui pour faire vivre la Bretagne l'ont payé pour certains par des années d'enfermement dans les prisons françaises, pour d'autres par des condamnations, des amendes, des réprimandes, des humiliations. Muioc'h-mui e teu ar gevredigezh a-vremañ da vezañ hiniellour. Ar c'hengred a zo un doare da stourm a-enep ar gevredigezh-se, kevalour ha jakobin. E Breizh, a-drugarez deoc'h e teu da vezañ ar c'hengred un dalvoudegezh don. C'hwi 'peus graet eus ar c'hengred un doare da zerc'hel penn. Hiziv an deiz hon eus ezhomm da wel ac'hanoc'h o kenderc'hel da zerc'hel penn, da wel ac'hanoc'h o krediñ ennoc'h, o krediñ e pezh a rit evit Breizh. Aboe muioc'h eget 40 vloaz bremañ, kantadoù ar stourmerien a c'hallfe testeniñ pegen pouezus eo sikour. Ret eo deomp kenderc'hel giz-se a-benn diskouez e chom Breizh un arouez eus ar c'hengred. Bezomp fier eus hor bro, Breizh douar ar Rezistañs, ar stourmoù hag ar c'hengred a chomo bev! Bevet ar c'hengred, bevet ar frankiz, bevet Breizh! Nous vivons dans une société de plus en plus individualiste. Une des manières de combattre ce fonctionnement capitaliste et jacobin est la solidarité. Et en Bretagne, vous avez fait de cette solidarité une valeur sûre. Vous en avez fait un acte de résistance. Aujourd'hui, nous avons besoin de vous voir continuer à résister, de vous voir croire en ce que vous êtes, en ce que vous faites de la Bretagne. Depuis plus de 40 ans, des centaines de militants pourraient témoigner de l'importance de votre aide. Nous devons faire en sorte que cela puisse continuer, faire en sorte que la Bretagne reste un symbole de solidarité. Soyons fiers de faire de la Bretagne une terre de résistance et de solidarité. Vive la solidarité, vive la liberté, vive la Bretagne. Neuze soñjit, deuit niverus ken ar c'hoazh ivez. Nozvezh vat, trugarez c'hoazh.